Tedim le Kawlpi kikal Taingen mual tunga kiphualsat SAC galkapte pen tuni zingsang nai 6 kim in ah Chin Pyine sunga thautawi paih giat kipawl in ah ni 5 sung kap cihtakin kap in ah tuni zingsang nai 6 pawl in ah hong la zo uh hi. Hih Taingen pen mun hoih mahmah khat hi tuak hi. Japan gal lai in ah leikawhawm pi khat om hi tuak in ah tua sungah galkapte kibilhcip ahih manin ah tua kikapna tawh guk vei bang a kikap ngekngek hi in ah guk vei kikap sung in ah mi a 30 val bang in ah liamna ngah bek lo in ah nuntakna bei lo luang 10 bang om hi ci in ah i genkhia in ah drone tawh zong tamveipi i khiat ngekngek in ah bangmah ci zo vet lo hi. A nga veina bang a kikap hangin ah a kila zo tuan lo in ah tu tung a guk veina kikap nading in ah CNA te makaihna tawh pawl giat kipawlkhawm in ah hong kap uh tak ciangin ah ni 5 sung in ah deihtakin ah hong kap uh takteh hong la zo uh hi. Hih kikapna ah khangno a kipawlkhawmte lam panin ah mi giat bangin ah nuntakna bei lo in ah mi 60 val bangin ah liamna hong ngah uh hi. Hih a galkap omte pen a vekin ah sigai in ah luang 20 a lawng kua bang a si na kimu hi ci hi. 2023 July kha 11 ni in ah mi li in ah hong sihsan hi. Zoland panin ah khat hi in ah CDM Sizin panin ah khat, PDF Kali panin ah nih, luang li bangin ah hong beisan khin in ah nungkum December kha sungin ah zong nga bangin ah liamna ngah mawk hi. CDF Sizin pan nih, CNDF panin ah khat, Zoland panin ah nih cih bangin ah liamna ngah tampi tak om in ah hih mual tung pen dohak a kisa mahmah khat ahi hi. Mun a mual hoih ahih manin ah Kawl galkapte in zong deih mahmah hi ding hi. Kawlpi panin ah thaupi tawh kap cihtakin ah kap in ah tua bek hi lo, jet fighter tawh bom khiat ngekngek hi lai hi. Hih mun pen hong tun hong kila zo ta ahih manin ah Tedim le Kawl kikal lampi pen mailam a bel gen thei om kei hi zongin ah tun lungmuan huai zaw deuh ta ding hi. Tedim le Kawl kikal a lampi tungah Kawl galkapte pen hong om nawn lo ding ahih manin ah thautawi a om le zong a khangnote bek hong om ta ding ahih manin lungmuan huai zaw deuh ta ding hi. A lampi hong kihon theih mengmeng nangin ah lunggulh huai mahmah ta hi.